No tere tulemast! Uus osa 370 seti ehitusest. Mis puhamadu sul käes on? Mingi ilge soolikas on kätte leitud. See soolikas läheb selle mehe kätte. Palun. Jah, on omaette sorteerimist, aga hakkab kuskilt pihta ja teeb valmis. Tehke see auto palun käimitatavaks ja sõitvaks. Auto on nii kaugele jõudnud, et enamus lisavarustust, kuhu vool peab jõudma, atribuutika on autost sisse veetud, on ju siis. Ja nüüd on vaja sinna vahele juhtmed panna ja selleks on appi tulnud meile Silver. Kuidas me 30 sekundiga Silverit kirjeldame? Silver on, mis ta on, autodiagnostik elukutselt või kes sa töötad kuskil veoautofirmas? Ei, ma praegu veoautofirmas töötad, ma tegelen üldse autodest kauge asjaga põhitööna, aga selles mõttes elektroonika ja juhtmistike ja igasuguste muude juhtmoodulite ümber kirjutamisega tegelen ka, et selles mõttes jah. Diagnostik elektrik. Nissan on selles mõttes minu jaoks elektri poole pealt kauge auto, aga elekter selles mõttes on sama, et lihtsalt väiksed nüansid on teised, et selles mõttes ongi jah. Panem descriptionisse Silveri kodulehe ka, sillermaps.ee, sealt saab vaadata siis millega ta tegeleb, et võime öelda, et kui teil on E36 või 46 ja teil on originaallaju, siis tema suudab seda timmida teile. Jah, kui Viljar ei tegele sihukeste vanemate BMW-de ja asjadega, et ma arvan, et tal ei ole huvi ja tal ei ole seda kliendibaasi ka vaja, siis tegelikult odavate autodega on meil inimesi ikkagi Eestis, kes tegeleb nende asjadega ja saab neid ajusid modifitseerida ja pööret tõsta ja midagi näppida seal. Ja igasugused teha. Silver aitab meid siis selle elektri poolega, et ära teha need ühendused ja kõik need asjad on ju Martini autol ja Viljar ikkagi seadistab seda autot oma teadmiste ja asjadega. Et siin võib tunduda, et natuke on mingisugune vastuolu, aga vastuolu tegelikult ei ole, et kummalgi mehel on oma turg. Kust sihukest tööd alustatakse üldse? No hakkab sellest pihta, vaatab, kus tuleb toited, mida juhtmoodulid vajavad, näiteks ongi toiteks kõike skeem välja vaadata, kuidas on ülesehitus, sest siin juhtmestikus on ka väga palju selliseid juhtmeid, mida enam pole autol vaja, kuna need lihtsalt pole küljeski näiteks. Salongivendid ja igusest muud. Kas konditsioneeri ei tulegi Martin? Jah, ei tule. Xenoni mingid tuled, igast jama on siin. Elekter mulle ei meeldi, ma lasen sinise džinni välja kuskiltki, nii et jõudu tööle mehed. Martin on nagu ikkagi on ju semi-elektrik. Mina suudan ikkagi juhet vedada, kui vaja on ja mingit asja. Siin Banderase sai timmitud just PEM-i mingil ajal siin, et see plokk ei töötanud, kust konti timmida. Oi, ma ajasin sealt välja juhtmeid asju kõiki, lõpuks sain tööle. Karel on vana, ta ei viitsinud sihukest asju enam selgeks teha, et ma teen selle video editi programmi endale, olen selgeks teinud ja õpin seda edasi. Aga sulle üks küsimus, et kas ma võin su Nissani pealt akut varastada? Mu enda oma on veel tellimuses. Joonas tellis meile selle, aga see veel on tulekul. Tegelikult ta tõi meile ühe suure aku ka, ma pärast näitan seda, et lihtsalt siis on seal palju voolu, et saab katsetada enne. Aga mõõtude poolest sinu aku sobib mulle, et juhtmed valmis teha. No võta ära, peas paari päevast tagasi tuleb, sellepärast ja mu auto tahab ka häälet teha. Juba hakkab käivitamiseks minema. Jah. Juhtmed viivad ühe meheni. Mida nad viivad? Ühe meheni. Ühe meheni, seal on korral pundar koos. No värviliseks muutub asi, võib öelda. Aga sa oled juba löönud lõiketangid sisse ka või? Jaa, esimesed juhtmed juba siit ajukarbist tulevad, mis lähevad uude kohta. Mis sa teeks sellisega? Selle juhtme puntriga? Mina me helistaks kellegile. Helistaks paarile sõbrale, küsiks nõu.
ma ise küll ei hakka midagi tegema, ma ütlen, ma lasks õhku kõik. Ei tegelikult kui ma ise ka neid skeeme jälgisin, vaatan neid skeeme. Printisid kõik skeemid välja. Kleepisin kokku. Siin on üks on aju ja teine on body control moodul ja siis kui hakkad ikkagi juhtme järgi kokku ajama, pistik ja värk ja kuhu ta läheb, siis nagu hakkad asjadest aru saama. Aga see on nii... Ilmselt kindlasti saab, selle jaoks need diagrammid ja asjad ongi. Ma kujutan ette, et sellest juhtme pruntrast tegelikult jääbki alles ju mingi 25-30% vist ainult. Ütleselt lähe, jah. Nojah, meil ei ole ju autopiles mitte midagi peale mootori ja piduri tuled. Torude ja asjade ka, on ju. Aga see on kaaluvõit ka kõva, kui sa nii palju seda jama ära viskad, on ju. Juhe ikkagi kaalub. Aga sa läksid ikkagi seda teed, et nüüd mitte teha nullist, vaid kasutada ikkagi originaalpistikuid ja asju ära nii palju kui võimalik. Pigem küll, jah, sellepärast, et siis saab... Ajupistikut peab nii mina kasutama. Sest et kerepoone pistik, mis on originaalis, on niimoodi, et tuleb üle tulemüüri ja läheb tagasi salongi, et kuigi ta võiks nagu salongist otse ka mingi salongi minna, aga ei lähe millegi pärast. Et loogika on natuke teistpidi. Ühesõnaga võetakse vahelt hästi palju juppe ära ilmselt, et see lühemaks tuleks, siis pannakse ikkagi need osad kokku, mis nagu olulised on. Ja mingid osad kindlasti peab ka tegema nullist. Mitu tundi kulunud on praegu? Hommikul 9-st, kell on 2 või? Ja nagu polegi kuhugi jõudnud. Et see on üks juue nokkimine. No, aga tarkus on juba nagu suurem, vaata, kui peale alguses tuled ikkagi teed researchi. Tõmbame kaitse peale. Tänase video toob teieni Surfshark. Nagu ka driftiauto ehitamisel on turvalisus ja ohutus kõige tähtsamad asjad. Nii on ka interneti kasutamisel. Et väga paljud ei teagi, kui palju teie kohta andmeid tegelikult kaevatakse, uuritakse, puuritakse. Et Surfshark tagab teile internetis anonüümsuse ja teie andmed, teie liiklus, interneti liiklus on varjatud. Et keegi ei saa aru, mis meile te saadate, mis te trükite Messengeris ja nii edasi. Ja näiteks, kas teate, mis asi on geoblokeerimine või? Mind blokeeritakse, ma ei saa Netflixi vaadata. Ja Netflixis tegelikult on nii palju rohkem filme. Vaatangi siin ühte briti seriaali Netflixis ja praegu unustasin Surfsharki tööle panna ja ei saagi vaadata. Lennupiletit peaks ka ostma. Varsti peaks äkki Michaelile külla minema Saksamaale. Nii et vaadake descriptionisse, seal on meie lingid, saate alla 84% ja ka 3 kuud tasuta. Ning lisaks kõigele on Surfsharkil 30 päeva raha tagasi garantii. Nii et driftige turvalisse internetti. Kas sa vabastad ennast ka nüüd? Tule vabadusse tagasi. Võtan enda vaba. Midagi hakkab looma vaikselt. Midagi hakkab looma või? Midagi hakkab looma, jah. Selle elektrik, räägi mulle, mis sa loetsid välja. Siin on aju. See pikk see mootori aju. Ja see on siin numbrid. Need on siis mootori aju pinnid. Mootori ajuses on 3 pistikut veel. Ja siis hakkad vaatama siit, kuhu nad lähevad kõik. Palju on juhtmeid vaja, et auto käima panna, teoreetiliselt? No ütleme poole vähem, kui siin kasutusel oli. Sai küll, aga ma ütle, mida vaja on. Oota, vanasti Karpaga oli lihtne. Ja mul on veel see VVEL, sellele on ka vaja anda voolu. Ehk see on see siis ju. Sellel on lisa see originaal aju paigaldusime sinna. Aga ütle, mis see VVL teeb? Ka äkki osad inimesed ei tea. Seda sisselaske nukka keerab. Siis ühele ja teisele poole. Ühele ja teisele poole. See siis muudab seda tõusu, palju ta avaneb. Jah, ehk sellega saab teha autot terksamaks ja särtsakamaks ja et oleks alt otsast ja ülevalt otsast rohkem jõudu. Aga see on siuke
see on hea süsteem, kui ta töötab. Ta on töötanud, aga vaata, selle jaoks ongi. Selle süsteemi jaoks on eraldi aju seal, mille me kinnitasime sinna siis. Auto originaalajus seal? Auto originaalaju on seal koridori küljes, aga selle süsteemi aju on seal eraldi. Aga see on eraldi aju osa? Sul ainult seda VVEL-i siis. Et kui seda ei oleks, see elu palju lihtsam, aga... Need kõik sensorid juba nuka küljes, mis on, ta saab aru, palju keerab ja see VVL-i aju küljes ja siin on, jah. Kõik on ilusti ära märgistatud? No ikka, siis läheb paremini ülesse ka. No kõrvalt vaatan, et see juhtmuse tegemine on ikka nädal raisk, jah? No vabalt, jah. See võtab kõik aeg, isegi kui need juhtmed kõik üles leiab, siis need ühenduste tegemine ja nullist tegemine läks ikkagi sama, on ju? Et sa pead ikkagi võtma selle skeemi ja hakkama siis nullist pistikuid tegema, pinne panema pistikusse, et teoreetiliselt mingil määral ikkagi tuleb sama välja. Ei, ma arvan, et see on hullem isegi. Isegi hullem. Võib-olla hullem isegi. Sest esiteks sa pead originaalpistiku ära lammutama täiesti jupeks ja siis hakkab nullist panema. Ostma, pani nuppu vajutama, uusi pistikuid ja klemme. Pistikuid, klemme ja siis pead teadma, kus need lähevad. Praegult on meil see ka juures, et meil on see IMO veel aju küljes, mootoraju tahab seda näha ja see on seal PCM ploki küljes, kus on palju juhtmeid, mida palju ei ole üldse vaja. Et need pärast sa võtad ära sellesse IMO. Siin on vaata, võti, startnupp, body control moodul koos IMO-ga. Ehk siis selle vajutasid peale nii kui IMO saab maha. Äkki tõesti Villeri käest küsida, et äkki saab selle teise 370 seti peale panna ja siis ei pea seda ju jura ühendama. Kirjuta Villerile, äkki on lihtsam, et sa võtad oma aju kaenlasse ja lähed teise auto juurde, Ivo Viller kirjutab selle välja, siis pea siukse asja küll jurama hakkama. Sellega probleem, et Viller ise ei saa seda välja kirjutada. See ongi see mõre, ta peab äkki tal see tuttav saab? Kuskil ja UK-s kirjutatakse, et see midagi öelda. Et miks elektritööd nii kallid on ja diagnostika ja üldse auto juhtmestiku tegemine, sellepärast et see ongi aeganõudev ja vaata, sa pead olema ikkagi kõva mees ka, et sa suudad diagramme lugeda ja neid kokku viia ja sellepärast tunde läheb palju ja kui tunni hinda 50 €, siis... No, eks tuleb ikka, jah. 100 tundi, tehk ise omad arvutused, 5000. Jah, nii on, jah. Martin, palju sul raha on? Kes see on? See on roolivõimu juhtmestik, seda palju voolu saada. Maksimum vist, kui lokki keerad ja lukus hoiad, siis ta võib kuni 70 amprit tõmmata. Päev number 3 elektrimajandust. Mulle isegi ma ei viitsi neid taamiläpse enam käima panna, sellepärast, et mis sa ikka vaatad, kuidas üks mees sipleb autost välja, sisse, edasi, tagasi. Ta nagu teeks midagi, aga aru ei saa, mis ta teeb. Mida see on? Kas see nagu seespool hakkab nagu looma juba või? No hakkab looma jah, et iga päev tuleb juhtmed juurde ja iga juurde tuleb? No juurde tuleb ikka igasugu speedoblokk näiteks täna, mida praegult see ühendatud siin ja nii edasi. Tuleb. Et varsti saab toited peale panna ja saab... Paukuda või? Jah, põhimõtteliselt. Mis sa arvad paugust? Ta on pauku tee, aga paneme käima. Jah, ma mõtlesin jah, et käima panna, jah. Ärme ajust seda... Džinni välja lase. Noh, praegu nagu varese pesa kõik, pärast on ilus. Jaa. Pärast ei ole kõige targem just kohe kokku isoleerida ja siis pärast hakata jälle lahti lammutama. Kui tulevad välja mingisugused... Jah. Apsakad või vead või... Või siis, kui on vaja mingid juhtmed juurde panna või... Mis ütlesid, Nissan on imelik, et tal on osad massijuhtmed nagu punased või? Jaa, et ei ole kõik... Pigem toitejuhtmed, igasugused süüted ja lihtsalt akupäed plussid, et võiks ju punane olla või punane triibuga või täpiga, aga neil on lillad ja kollased ja pruunid ja ma ei tea, mis värvi siin kõike veel on. Et natuke imelik või? No ütleme jah, kuule, et saksa autodega harjunud, jah. Selles mõttes küll, jah.
Jaapanlased on ligurvändad, neile meeldivad see kuradi vaata anima ja kõik see värk, et värviline peab olema, et igav ei hakkaks. Minu auto pealt laku laenatud ka siia mõõtkava jaoks, et siia tulevad, nüüd on siin teine terminal tekkinud, et nii suurt siia vist ei olnud vaja. Siin on mingi massivärk, see vist pumbale või akule. Ja siis on see mingisugune eriti peen skill switch tuleb. Ei tule seda trossi väljapoole, vaid tuleb see, et kui mingi jama on, siis tehakse plõks. Niimoodi, et iga pealtvaataja, kes su autost mööda läheb, võib vajutada sul seisma. Ei, aga sul võib ka ju trossi tõmmata. Trossi peab sakutama kõvasti, et ta seisma jääks. Seda on lihtne vajutada. Tead, mina tean lugusid kardispordi maailmast, kus olid ka need killswitchid olid kartidel kõigil nagu nähtaval kohal. Need, kus auto välja suretab või seal kardi välja suretab. Ja hakkas tekkima niisugused pahatahtlikke inimesi, mehaanikud, kes mööda kõndsid stardi hetkel ja suretasid kardi välja. Ja siis hakati need ära peitma igasuguste polstrit alla. Kardimehed, kommenteerige, kas see on linnaga legend või minu andmed peavad paika? Juurde vaata. Et siis on see, jah, mõnul on vanakooli värk, mul on trossiga tõmmatavad. Ja üks on särts ja teine on see... Selle saaks siia ära õppida täpselt. Aga ta võib siukses kohas olla, kurat, kui midagi lendab, siis sinna pihta ei lähe. Kas ta on süvendiga või? On süvendiga või on pealt vajutatav või? Ei, pealt vajutatav selles mõttes. Pistikut saab mõlemad pidi seadistada, et ta töötaks niimoodi killimisel või niimoodi. Et kas keerates või vajutades? Ehk siis emergency stop näitab keeramist, siis pead keerama. No okei. Ma saan mõlemad pidi panna, ise tean, kuidas pidi panna. Seda trossi annab sikutada, tegelikult mul on iga aasta peal neid trosse vahetama, vesi läheb sisse ja oksuteerub ära ja siis ei tööta jälle, et see tross on uuesti vaja vahetada seal. Vaata siia. Mis siin toimub? Ikka pilt hakkab ette. Kellad on. Süüde on sees. Siit läbi kuskilt tuleb. Siit tuleb süüde. Väga hea. Asi hakkab looma. Starteri see relee teeb ka pleksu, kui vahetad. Meil starteri suurt seda kaablit ei ole. Seal on see uus relee pandud. Starteri pole voolu. No pistikuid pole küljes ju mootori poole. Džinni ei visake välja. Ei ole veel visanud. Näed, veakoode loeb isegi. Loeb või? Mis viga on? No kõik vead on, mis võimalikud. DCS-id ja lock mode'id ja intake. Ühtegi pistikut ei ole taga. Ühtegi pistikut ei ole taga. EGT sensor ja... EGT? Siin niimoodi ütleb, aga... Sul on EGT või? Ta teab, et varsti tuleb. Aga ega seda universaalset diagnostikat launchis ei olete uskuda ka. Veakood on veakood. Eesti unimees. Mul on ka pusa nüüd. Väga kaunis pusa on. See ei ole lihtsalt enam Martin. Nüüd, kui auto toonimine on, siis ma olen alati sellega mul luban. Ja Viller tuli kahele, nagu me siis enne ütlesime, et me saime siit süütid asjad sisse, et vaatame siis üle, kas OBD-ga saab ligiajule, kas saab reflashida või stock reflashida või mis me siin teeme ja lõpuks on vaja kuidagi immo maha saada. Jah, oleks ju tore. Oleks väga tore. Aga sellist lubadust ei saa anda. Aga ma proovin kõigepealt, põhimõtteliselt me peame deinstallima selle vana Aprevi softi siit ära, siis me paneme eriti moodsa seadme siia istutame külge. Ja, mul oli siin kuskil ja alates eelmist nädalast me oleme siis edasimüüjad ja esindajad siin Baltikumis ja üldse siin Põhja-Euroopas. Näed, see on see sama, kes track addicti teeb, millega Monergut sõitsite selle äpiga, vaata. Edaspidi tuleb meie logodega, aga meie esimese partii me jõunud ära oodata, meil siin Martinil kibeles nii just. Teie logodega asi tuleb. Selles mõttes, et see auto külge ja siia saab telefoniga ligi ja logisid vaadata ja Viller saab kaugelt saata mulle uusi mäppe. Kuule, mul on juba uus idee, kuule. Me võtaks äkki uue mannergu ja paneks sinna ka Alteki, sellepärast, et korraga kahe autoga ei sõida ju. Siis me saame kõiki asju panna mannergu laivi. Samamoodi nagu WRC-s gaas, pidur, roolinurk. Ja teiseks veel me saame obujõudu teha. Obujõudu saab mannergul teha või? Me saame täpselt tonni pealt teha selle õige maksimumarvu, vaata. Ja. Kuule, aga elatakse ühe korra, miks mitte? Kuule, aga ma ei tea, paneme selle to-do listi või bucket listi, et Haltekiga manner. Need aju on mul olemas, on ju. Ja lihtsalt ühte juhtmestikku vaja juurde osta ja ära häkkida see. Ei, sa pidid endale Nexuse ostma ja siis vana aju üle ju.
sa kujutad ette, kui sul on mootoriaju on kallim kui auto ise. Või isegi kogu investeering aegade jooksul. Pakime asjad kokku ja lähme koju ära. Jah, ta on reede ju. Kas sai targemaks ka või? Mina sain nii palju targemaks, et ma saan peaaegu kõike teha, mis ma tahan. Millal kooli minema? Ja ma sain teada seda, et kui ma tahan selle auto limo välja lülitada, siis ma pean läbima special treeningu. Ja nüüd ma ei teagi, mul on natuke segaduses, et kas ma pean selle treeningu nüüd nädalavahetuse ära tegema või ma pean ootama esmaspäevani. Ühesõnaga, mul oli suur kiri ees, et ma pean special treeningu läbi, siis ma saan mingisugune ACS-key endale ja siis ma saan selle diplomi ja siis ma saan selle välja lülitada. Kuigi ma olen nagu nüüd HP-tuuneri ametlik master tuuner, ma võin unlockida ajusid ja igasuguseid vägevaid trikke teha, siis seda key'd mul täna ei ole kahjuks, täna reede õhtu. Ja Martin jääb natuke pika ninaga ja me natuke jääb lahtiseks, kas ta saab sellest immost lahti või ei saa sellest immost lahti, et tegelikult... Nii kui sa ütled mulle, et jah, saab, siis kohe kõik lõigad maa. Aga noh, siis vaatame, hoiame kursis. Küll need HP-tunneri mehed sulle annavad teada. Ma ütlen, et praegu maine on kaalul, vaat. One eternity later. Juhtmemell. Ma ei tea, kes need inimesed on, kes elektrikad on, aga see on ka päris ulmetöö. Mul on juhe kogu aeg koos lihtsalt. Juhe on umbes. Kütus tähendab need, pidurid tule juhtmed vedasime ära vähemalt juba. See hakkab midagi looma. Kuskilt hakkab mingid juhtmed liikuma, siis on juba lihtsam. Aga see esimene algus on nagu süke, et kust ma viin, kuhu ma augulasin, kust ma massi võtan, kui pikk juhe, kust mida, täitsa segane. Mis värvi ma kasutan? Juhtmed on jah, ulmevärk. Aga küll see tehtud saab. Varsti saab käima panna, siis on kõik mured unustatud. Oleme jõudnud selle kohani, kus ma saan IT-mehe asju teha. Mul on siin see EcoMasteri PMU on nüüd installitud, kõik outputid on täis. Ja praegu tegin siis sükse asja, et testiks panin kütusepumbad, panin nupu alla, sest muidu lüütab neid ajurelee või aju pealt tuleb vool ja PMU ütleb siis, et minge tööle, aga ma saan nupu alla panna ja ma saan nii panna, et nii kaua kui ma hoian, nii kaua need töötavad. Ja siis proovime, Magus keevitas siin neid latte ja vaatame. Nii. Aitab. Palju tuli rõhku? Kaavaari pärast. Siin on näeauk. Aha. Ja siin veel kuskil. Natuke lekib. Ilgelt tundub jama see materjal või asi või midagi ei taha hästi kokku sulada vist. Et kütus tuleb läbi, tuleb uuesti latt maha võtta. Aga ma näitan nii kaua veel PMU asju. Siis PMU ehk siis Power Management Unit, see siis jagab mul voolu igale poole. See on sisse ehitatud kaitsmed ja releed. Kõik on nagu elektrooniliselt, et ma saan sealt programmist kontrollida, et kui kaitse välja viskab, kas ta teeb retry, näiteks 1 sekundi pärast, teeb 1 korra või 5 korda või nii kaua kui tahab. Ja siis üks äge asi näiteks drifti autol, kellel kojamehed siis niimoodi töötavad. Vajutan 1 korra, 3 sekki pausi, vaatan nüüd ja uuesti. Vajutan 2 korda, sööke luksus. Ja jääb õigesse koht seisma. Ehk siis PMU saab aru sellest stop-positsioonist ja siis kerb pool maa. See PMU ühendasime autokänniga ära ja ma suutsin nüüd saada sisse tänu Silveri abiga temperatuuri anduri signaali. Ehk siis ma saan ventilaatoreid, pumpasid, asju kõiki temperatuuri pealt juhtida ja ei püüanud midagi lisaandurit, mitte midagi panema. Et kui ventikate seadistamiseks läheb, siis saab seda näidata lähemalt. Ja teine asi, mootori pöördet saame sisse.
see tähendab seda, näiteks, kui ma lähen põhjagaasi kandma, siis ma saan pumbad, vendid keerata kohe põhja. Et jahutus oleks juba kohe taga tugev. Mitte oodata, kuna temp kuskil anduri juures kasvab. Nii et väga advanced värk. Mulle meeldib, IT-mehele väga meeldib see asi. Siin on siis näha, mul on see keyboard. Võtan kohe lahti, keypad. Nii, siin on need nupud, mis mul autos sees on. Näed, siin ma olen teinud fuel test ja non-latching switch. Ehk siis, kui sa vajutad, siis nii kaua ta töötab, kui selle nupust lahti lased. Ja siis on tehtud output fuel test ja siis on mul siin kirjas nii, output pinnid, etteandepump ja pump 1, 13 ja 14. Ärge neid, vaadake neid varesi jalgu siin. Ja näed, ma panin double outputi 14 ja 13 ja channel on siis fuel test, ehk siis nupp on fuel test ja annab maksimumis 40 amprit sinna, kuigi need võtavad maksimum 2 peale mingi 20. Ja see on retry count, näiteks, et nii-öelda tekib mingi piik ja lööb välja millegi pärast, siis ta 1 sekundi pärast katsetab uuesti. Aga see muidugi on probleem juba pumpadega näiteks, aga mingite muude asjadega. Siis töötab nagu tavaline kaitse. Ja teine asi, mis ma saan teha, on siis ventilaatoritele ja pumbale, see on PWM signaaliga kontrolli teha, ehk siis ma saan seda, kuidas see nimetan nüüd, duty cycle'it, ehk siis saan kontrollida pumba kiiruseid signaaliga. Näiteks, et mul on praegu tehtud siin nupud nii, et esimest korda vajutud on vendid 50% peal ja siis on 100 peal. Võt, igast nalja, ma ei tea, mis ma siia kokku ehitan lõpuks. Aga see on nagu kereaju, kerebrain, kes siis muretseb kõige eest läbi erinevate sisendite ja känni ja kõige, et meil saaks kõik hea. Ja siis näeb kohe palju tarbimised on ja logib ja kõik asjad. Ühesõnaga, see on future. Tänapäev on ikka äge. Et ei ole enam see vana see releede klõksutamine ja topeltjuhtmete vedamine igale poole. Kaua see ehitamine käib, kas siin saab lõpuks pauku ka või ei saa? Näppi vahele. Õiget akut ei ole kohal veel. Aha. Nii, tegelikult on teoorias ju kõik tehtud, et asi toimiks. See on teine käivitus. Esimest käivitust on ka klipp. Panen siia või? Telefoni klippi vaata siia. Ise, lõika välja, kui ei meeldi ja pane, kui tahad või pane. Kas tuli üllatusi ka vahepeal? Väga palju ei tulnud. Väiksed või? Ainult eile, kui seda esimest starti tegin, siis hakkas ühte kaitset läbi lööma. Nii. Tundub, et mul oli seal sisselaske paigaldamisega midagi lüüdisse kuskil lasknud mingi anduri või. No me lõikasime ka neid üks päev siin, et pane see läbi, pane see ja... Lõika otsast kuskilt ära. Teil kimp on ju see. Ootame, vaata see. Mul ikka lõpust ära, siis ma tõmban lihtsalt välja. Lõika rants läbi. On see on ju? On. Oi kurat, nüüd läks paljuks. No võt, see oli siuke tore laupäeva õhtu. Aga tuleb siis pauku teha. Et Silver on siin kõvasti vaeva näinud, ehitanud igast juhtmeid asju ja kõik on siin üritanud juhtme asjast aru saada. Need on siin ajutiselt kuidagi kõik pandud. Et lõplikult saab ilusaks siis siduda, kui teame, et asi töötab. Ja kui me video alguses ma isegi ei mäleta, mitu päeva oli avalaksuni, siis iPad on üles vahepeal ärganud, see vahepeal ei töötanud. Ja nüüd on jäänud 22 päeva ja 14 tundi. Ja me olemegi täna selle videoga siin lõpusirgel, et näidata teile, et auto käib siis. Nii, näed, maas tuleb sisse. Väike sinine tuluka läks põlema. See ongi massi lüliti või? Jah. Üks või see kellele mingi pilt saada ette. Mis see kell näitab? Kriips, koma kriips. Kas ta peab soojenema äkki veits süütega?
no mis ta näitama peab? Segu, ehk siis palju õhku on kütuses. Mitu grammi õhku on 100 grammis kütuses? Ei, ma ei tea. Ta soojendab äkki ennast läheb tööle. Ootame natuke, ma enne. Et Viljar tahaks teada, et mis see näitab, et kui ta väga lahja äkki ei ole. Ja hakkas tööle. Hakkaski. Nii, on pumbad järgi. Pikalt ei saa käia, muidu seal kapoti alla sulavad kõik asjad ära, ta hakkab kohe suitsema ja siin on veel juhtmed on natuke lahtiselt ja niimoodi. Ja kuulsid, kolled ka lekkisid ikka korralikult praegu nüüd paari potiga. Vot, aga ta töötab. Kohe läheb nii kuumaks. Äge. Nüüd on vaja see rägastik siin valmis teha, et kuulerisse siit tuleks, kuulerisse rõhk tuleks kollesse. Aga seda näete järgmises episoodis. Ehk siis see juhtmeprotsess on siin võtnud aega, ütleme nii, et 3-4 nädalat peaaegu, aga noh, seda ei ole kogu aeg tehtud ka, siin tehti muid asju ka väga palju. No nädal vist pandi jutti on ju iga päev ja siis on nokitud siin igast asju ja tegelikult ongi, et seda juhtmeasja on nii raske näidata midagi, et inimesed siblivad ümber auto, et see on väga-väga suur nokkimine. Et ma tegin mingeid asju, tegin ise ja Silver tegi siis selle originaaljuhtmestiku asja ära ja mina vedasin siin salongis asju ja panin selle BMW tööle. Ja siis Silver aitas veel vedada neid, aga ühesõnaga ma arvan, et on teinud seda, alguses ta tegi 4 tööpäeva hommikust nagu põhimõtteliselt ja nüüd on paar korda veel käinud, ehk siis ta on ikkagi käinud siin mingi 6 korda. Nii et suured tänud Silverile siis. Ja kes tahab siis oma lasta mingit BEM-i M50, M52 ajudimmida, siis sellega tegeleb ta ka, et saate piirajaid ja asju ja segu paika ja tal lambda paneb külge ja ei tuuni lihtsalt tühjast kohast. No võt, siuksed lood siis. Ma ei oskagi õpetuseks midagi öelda siis. Uues episoodis uued asjad, et siin on igast muid asju tehtud ka, eks te näete, kuidas auto valmib ja 22 päeva on jäänud. Ja Düno aeg sai täna kirja pandud. Ahaa, Villeri juurde ka ikkagi lõppude lõpuks. 17 aprill ja 22 aprill on avalaks. No loodame, vaatame, kas saab avalaksul ketsi teha või ei saa? No ei tea. No pääsid võistlustel saab, ega võistlused sellest avalakust kaugel ei ole. Jah, nii et pange like, subscribe, kommenteerige, minge tehke veel toetust värki, kui kellegi luvi on, saate nime veel kapotile ja näeme juba uute episoodide asjadega. Olge tublid, tšau! Tšau!